Mak datuk balik ambo imbau. Tapi sungguh pun mak datuk ambo imbau sifatnya mana atas segala ang punya mama. Pendek takat ambo cakuyo lah. Baru poe di ambo kini ulang sadulang lai panulang amehran di bangku diulang sekali lai paulang kato nama caku. Alah kato nama caku. Kok tantang nak menempuh jalan lurih nak menyabui kato nama bana. Dia mak sekiro tubuh sekiro bayang-bayang Allah baluangan labuah tampek lalu bahkan nak janjang tampek naya. Nang kedua tentang sambah jerinjang tangan. Ibarat buntai kan yola basudui lawihnya Allah batapi. Baru poin dia ambo kini. Laba pucuk baka cambah bagali batamilang batukuk batambah ado jauh jang di belakang. Dek sekali-sekali 10.000 kak 2-3 utang nang ketagiah. Dek sekali-sekali main mama 2-3 kandak nang kebuliah. Tadi tentang 10 merah, kini tentang 10 putih. Tadi tentang sambah, kini latih bopiak berusi dia. Marupo diambo tentang itu. Terletak puntiang dulu di bawah gumpalan tali bamulo kato dahulu 3 lembagu yang terjadi. Nombor tamu baso je basi, kedua sambah menyambah, ketiga siriah je pinang langkok je alek peragainya. Nong kuriak ialah kendi, nong merah ialah sagu, nong bayak ialah budi, nong indah ialah baso. Bayak budi masa batang rokok sabatang nolangui, indah baso sekapui siriah nonalun mamasaan. Tumbuh sarupo kini tasabui de jadi pandai tuturan sutannya pengulu. Ala jenis sabutannya. Adek sabuan baju waru, adek dilawi baju rumudi, adek alek baju rujanang. Jika dikaji baju waru, tahu dek tua sisi ayam, paham dek burang kabakicua, ari dek taji gayung sampai pandai mahagak menampin taruah. Dikaji juga baju rumudi, tahu de arah di pedoman, tahu de angin nombor seru, tahu de ombak nombor sabong, tahu de pasang turun naik, taluak tapian belarangan. Setentang si juru janang, orang nunari bijaksana, tahu de herang dengan gendang, tahu magak magiakan menjago labiah dengan kurang. Menserong makanan pancong nomukuk makanan rawit mungkin sapatut jasa ukuran. Banyak lagi ni. Allah baca pek kaki baringan tangan si juru janang menatiangkan cara nobasa ke hadapan kita nobasamu. Baisi siriah jo pinang langkuk jo sadah gambianya. Ilikan sawah rang dialai mudiakan sawah di teruko menitih pematang panjang menampuh bantu nomoroyu. Banyak bana siriah di balai magabak bana pinang di bangkai sadoiko dalam caranu. Carano balingka jo re pinang batadah jo pigan sabun basongko jo leh lama. Carano di tapi Allah diketangahkan. Ana menjadi wujud je kerandak de kami tentang cara no nengkat tangah berisi siriah selangkoknya. Kok buliah pintak je pintu nak sanang dalam hati nak sajuk dalam kira-kira. Siriah salai kita cabiak pinangnya kita gatok, sadahnya kita palik, santonya kita jujui. Makanlah siriah hambu agak sekapue lebih sekapue elok bana barasa do sampainya. Kok sentiang minta dibilai kurang minta ditukuk lamah minta tahu no siriah hambu ko yo masaknya mak. Pintak buliah kerandak balaku. Lah sampai ke pelmudo baru pode ke pelmudo laba pucuk baka cambah gerai bagerai daun ubi laba tukuk laba tambah kini lalaino geleang padula tadi. Dek sekali-sekali puro dibuka 2-3 utang katagiah. Dek sekali-sekali main bom mama 2-3 kandak nang kebuliah. Tadi tentang 10 merah kini tentang 10 putih. Tadi tentang sambah kini latibo pihak keperusiah. Maru pode ke pelmudo tentang iko. Terletak puntiang dahulu di bawah gumpalan tali bamulu kato dahulu 3 lembago yang terjadi. Nombor pertama baso je basi, kedua sambah menyambah, ketiga siriah je pinang langkuk je alek paragainya. Nong kuriak ialah kendi, nong merah ialah sagu, nong bayak ialah budi, nong indah ialah baso. Bayak budi mah sabatang rokok sabatang nolahngui, indah baso sekapui siriah nong nalun bamasaan. Nak sepatah kato bayi baret iliakan sawah randialai mudiakan sawah di teruko. Manitih pematang panjang menampuh bantuan nomboroyu. Banyak bana siriah di balai magabak bana pinang di bangkai sadoiko dalam carano. Ana menjadi wujud ikarandak di kapal mudo tentang carano nengkat tangah berisi siriah selangkoknya. Kok buliah pintak jo pintu nak sanang dalam hati nak sajuk dalam kira-kira. Siriah salai kita cabiak pinangnya kita gatok sadahnya kita palik santonya kita jujui. Makanlah siriah kapal mudo agak sekapue lebih sekapue elok bana. Barasa do sampainya. Kok sentiang minta dibilai, kurang minta ditukuk, lamah minta ditahu. Non siriah kapal mudo ko masak nanyo. Kan iyo baik tubuhnya tadi. Arupo de ambo kapal mudo. Menurut pasan biasa.
Lama bunyi ganang batingkah sumani kato bajawe capek rundiang kapal mudo tentu baku malikan laki. Akan tetapi, kok tembak nombor lamai pandang bertujuan dia teh angin nembasa hujan nombor pun ujang tantak pangkata tikam tetapi kato terlimpah perundiang kan iyo kabaki ambo. Tapi sungguh pun kabaki ambo. Sipatnya bana ate sagalo angkunya mama nenduduk samparan tagak sama matang saganjui surut saja mamakan. Mah kabalai hari Selasa membawa cita je pelakai. Menanti kapal mudo sabanta ambo mandari kato yang pakai. Sekian benar ambo. Lah sampai mak. Baru po dia mak kabatari bunyi kato yang pakai kawelo yo perundang untuk mencari golek nasu golek umpamu picak nan selayang. Menanti ambo seketiko kabapulo dia ambo kan iyo itu bunyi tadi. Baru po dia ambo mak. Cameh ambo nang kanyu ta gambang ambo da kejatuh kok kato indak kabajawe rundang indak baku malikan. Baru po dia mak kok kato lai kabajawe rundang lai baku malikan. Mah kabalai hari Selasa membawa ceta je pelakai. Menanti ambo sabanta amak mandari kato nyo pakai. Kan iyo itu bunyi tadi. Baru po dia ambo mak. Mah ayam kuriak di balai akai di bali anak sungai rotan. Anca amak tari kato nyo pakai menanti ambo yu penitan. Kalau begitu ambo peyokan dulu pemuda.